Okay, guys. As we are celebrating Christmas, 10-20. Do you understand? Guys, do you know what the Mario Edgar Chagwa, former president of Zambia, until today? Manda. Yes, you heard me. And I'm gonna come off for how? Why? Yes, now it's been 7 months now. 7 months since the former president Edgar Chagwa passed away. So, nkani muna ina sangu mpesa sauti nkani nakala banji. Why mali wake sakwe video mpaka na bana? 7 months now. Chimwalile. What's going on? Baneba, Zambia, what's going on? I know we have Tindan Hanama from Zambia, and we usually see them in comment sections. And guys, this is so sad. Like 7 months now, Mario Sana Igidwe, and Mario adagariku South Africa. So, anyone come for so kodi just tita njovu. Kodi amari njovu nyanga njovu. Just nyanga kodi njovu choke nyanga. Anyway, muli wasema. Komabe President wakale wa dziko la Zambia, Edgar Chagwa, yeyo amadwala. Akudwala anapempha chilolezo kuboma kuti akufuna apite ku South Africa kuti akapeze chithandizo cha mankhwala. Koma iniyo mukudziwa kaleso kuti president wakale akachitamo khangati wapanga step down kapena kuti temu yake atha kwa boma lina, mukudziwa kale mmene nthu zimakhalirira. Zandale sikuti soti munthu angachita kuuza zandale mezi makhalira. Zinapezeka kuti president wa pano pa current president, the sitting president, amenali kuti zina jamadana Hichilema, something like a Hakainde Hichilema. Hakainde Hichilema. That's the state president at the moment in Zambia. So nkulu amene adamuletsa Edgar Lungu kudakulu inusu mupita kumena. Sindipita. How? Chabuno madziwa munthu akachoka pa president amakhandi ma benefits. Amene lokhandi asilikali ake choyambira chimenecho. Amene lokhandi umusendi. That's why panopa mmona manganya ngati vice president amaenda binthu asilikali ake. So yes, peba jabo ndoti the guy is entitled. Nde akuyena kukhandi security. Amene ndi ma benefits amene. President wakale so kumaso mzawo naso ndithu amayichipanda akuyenda so ndithu ma bodyguard awiri choncho ndi mezi makhalekirira. Ndi amakhaso ndi nyumbaso boma limene aduzalipirira fandi president wakale opuma choncho ndithu zokhuzaniza kuti patalazi zina ndi zina zimene ma benefits amene amakhalapo akhuzana ndi former president. So chimachitika chonena kuti chinachitika ku Zambia chonena kuti former president Edgar Lungu anayesata ine ndifanda kuti patalazi ndizi nde amango ngati amuna kuthawa milandu iwe chanchani sana mulabadire, right? Sana mulabadire to the extent the guy the president anagwisa ntchito former president Edgar Lungu anagwisa ntchito his personal resources to travel from Zambia to South Africa. Nde sana gwisa ntchito ngati zaboma ya anangota okay bono ine mwande khangati munthu ndikunyamuka ndi utani ndikupita. Ine mwande khangati munthu kutenga drama zake kulipira tikiti mupita kuchipatala komwe ku South Africa. Tabi ali nkati modwala anapeza kuona zoti yeyo madziwa ena madziwa mapapa munthu ne sindikhalisa yani ndimwali yani tusindibweleraso kwathu kuti. So iye anasiya mawu uyo mawu akanena kuti okay mezi limo sindine former president zachidzukira zoti ndikamabwerera ndikuti kudzakhala ndithu boma kufuna kulemekeza maliro chanchani madziwa mezi makhalira mucha. Komano this Edgar Lungu the late anayankha kuona kuti guys boma lisatengepo gawo linalilonse pamaliro aine aboma awo mwauzi asatengepo gawo ndipo ine ndikamwalira mundike ku South Africa konkono basi
maswala akake so busy manje we anali president wabwino yema kuti pamene ineyo samandela badela pamene mafana kupita ku South Africa kukapeza chithandizo cha mankhwala. So yes, so it happened exactly. Anati Siadi, may his soul rest in peace. Mzimu wake ndithu use mtendere. So nkhani yafika nasopana mpona kuti pane pa 5 June 2025 chaka chomwe chino chimene kumalizachi. So June, that's mwezi wa number 5. Yes, mwezi wa number 5. One number 6, one number 7, one number 8, one number 9, one number 10, one number 11, one number 12. But mwezi wa number 12, imagine. So namali pa 5 June 2025. Kenako zinayambika sobano. Boma hayi neso mwalira abasi fe batse amali wote tenge ali ajibala ai zisiziteka. Mali wasa bwela mali wa tikira kwa mkono. Ndipo ni chukuzani njani. Mese muntu munamutaya, munamusia. So abo banati ya papa makuti mpaka nankhani je napezoti inafika nasopano ku court. Achibale a family akuti muntu ndo watu tipange zimetu kufuna zimbina akabene muntu. Aboma kuti muntu yuso ndo aboma. Muntu yuso abwere. So pana chilika mipungwe to the point yona kuti a former president adziko la Malawi amene ali a chair kuchiteketa amene pa 23 June adapita konko ndikufuna kuyanja ni some families kukauza kulakulu takhani basi. This is how it works. Zitele mpaka zinafika po point yona nagwizana zoti at least mali waja abwerere apite ku Zambia. Ku Zambia ako akaikedo kuti kumene kuchako. Koma panali ma conditions kuti aboma awa asapezekeko, president yo asapezekeko, right? And abanga zaoka. Koma president Hichilema amene hakainde ala amene ndejani mene former president ine sakapezeke boss ndejani sinde kundinyoza kumene, right? Ine imagine pamali achilima pasakapezeke bo chakwela zinaona kazoti kumande. So actually so amena kuti basi maybe ndipitabe. So chifoja a family azindikira zoti akulu aphwanya pangano afana aphwanye pangano agreement for abitabe. So a family aja anayipanga be cancel. So irapita ku South Africa ku court ya ku Johannesburg anagamulasa kona kuti no, Mario at least abwelire kwao boma litenge. A family so anati imene ndisigwira pakati libano imene sizingateke ndipo sizingateke mali amene yo akukhala kuti konkuno. Koma since court lija po gamula linapereka so linasiya ndithuka chipinda ka appeal ndikuona kuti iweyo chigamulo chabwera nde iwe ukachita appeal ina mara appeal pachichewa. Yes, appeal ndikuti upita ku court lija kupita ku court ndiwenzera chigamulo je andigamula court lakuti kuti makuti ndenda bwa court lalikulu lino sopano kupita ku court lalikulu sopano kuti chigamulo ndifa muchunike bwino ineso ndikukholesola nacho chonde ndithandizane kachikena. So appeal. So pakali bano but ti mu process ya appeal. Pakali bano bati kona bano tili mu appeal ku court lalikulu kuti apereke final decision, final judgment chigamulo chomalizira apereke kuti akulu ababa amalirowa okay, it's fine, mukulira konkuno kapena mukulira ku Zambia. So I don't want to comment on that. I don't want to comment pankani kuza ndimene because we do not know how the families feel. I mean the family of late Eddie Galungu. Situkuzoza amamva banji na onso. Situkuzoza ulu mwanakisa nkamva banji. Mwenka ndi treatment imena nkandira kujoka kuboma. So siniga maganizo angu. Ma iniyo mege maganizo angu. I'm gonna leave this in your hands. So what's your take on that? In your take and your dad, comment and your dad. Mario, I will lead you kumweko. Ku South Africa ko. Kapena abwele ku Zambia.
koma nkhani yo ndi imeneyo takamba both sides uku nduku. So guys, thank you so much. Tikumane mu comment section.